Lihat burung ini, dia bukan cuma rakus, tapi juga jago nelen ikan hidup-hidup, lebih dari satu sekaligus. Namanya kormoran. Lehernya panjang, fleksibel, dan kuat banget. Bentuk paruhnya melengkung, sempurna buat menangkap ikan licin yang masih hidup. Burung ini nggak ngunyah, semua langsung ditelan bulat-bulat. Lehernya bisa melebar, bahkan menyesuaikan bentuk mangsa. Makanya 2-3 ikan kecil bisa langsung masuk ke perutnya. Dan setelah makan, dia nggak langsung lapar lagi. Proses pencernaannya butuh waktu sekitar 1-2 hari, tergantung ukuran dan jumlah ikan. Itulah kenapa mereka kadang duduk diam berjam-jam setelah berburu. Bukan malas, tapi lagi cerna harta karun dari perairan.